Kanalipuder sai tühjaks 40 aastat tagasi, viskasid pesu vahele, et on head lõhna. Järgmine kanalipuder sai tühjaks, panid sokkide vahele, et äkki siis ei tule poisid. No, lõpuks oli 50 pudelit kuskil sokkide ja pesu vahel, no kaua või. Tekitasin mingi riiuli, panin sinna. Vaatame palju elu jooksul, küll võib seda lõhna ära kulutada. Ja siis kui mul ämm suri, siis tema majast ma leidsin siis ikka sellise kullafondi. Tema poja ja võib-olla vähemal määral tema mehe igasugused parlid ja habemeamisnoad ja siletid ja ka selle aegs, et lõhnaalipudelid on sellised rariteedid. Siis ma korjasin neid kaste ja kasti sisse teadmata, mis ma nendega teen, sest ma ei raatsinud neid viia prügikasti. Ja siis need kasti sees aastaid seal ootasid ja siis enne karoonat ma mõtlesin, et enne, kui ma selle prahi ära viskan, enne seda ma teen ühe näituse. Ja siis tuli karoona ja siis oli see näitus muidugi mõtetu teha. Ja siis ma praadisin see 2 aastat ja siis ma nüüd ikkagi lõpuks vaatasin, et ma tuleb see näitus ära teha, sest need asjad tuleb lõppude lõpuks kuhugi ära prügikasti panna. Aga nüüd kui ma näituse ära olen teinud, nüüd ma juba mõtlen, et no kuidas ma selliseid asju panen prügikasti. Kõik. Ja nüüd ma muudku nuputan kogu aeg, et mis ma nendega teen. On väljaspoolt juba mingid mõtteid ka avaldatud, et mis võiks teha? Ei, kõik ütlevad ainult, issan ära sa sellised asju, kui ära viska. Väga kerge nöelda. Mingisugust teema kohaseid asju, mis hõlmaks enam vähem 100 aastat. No, siin on kõige varem on habemeamisnuga, mis on Peetri vanaisa oma, mis võib olla 100 aastat. No, me ei saa ju seda kontrollida, aga siia sinna. Selliseid teemakohaseid asju, mul oli hettenäitus kunagi uuaastas, see oli küll ühepäevane, oli. Siis on veel mul seal mõned asjad, mida ma ei avalda praegu, mis on mul olemas hoitud alles. Et 100 aastat on ju ajalugu, et kuidas on olme prügisse selle viskab. Ja ma ei ole ka selle üldse ju arvuti inimene, et ma võiks istuda ja panna neid üles nendesse erinevatesse kogumisgruppidesse ja mis iganes. Aga see tahab kogu aeg sellega tegelemast. Sinna ja sinna. Kes korjab võib-olla lõhnaalipudelist, kes korjab pardleid, kes korjab juukse föön ja vaid. Ei ole minu teema. See näitus on hetkel üleval kus koos? Vasti raamatukogus. Ja on ka mingisugune tähtaeg, kaua ta on üleval? Septembri lõpuni. Septembri lõpuni on võimalik inimesed tulla raamatukokku ja vaadata. Kõige rohkem tegelikult, kuna mul ei ole see väga lahti kirjutatud, et see nõuaks väga palju aega. Ja aeg on ära väga raha ja ma ei ole ka pensionäär, kui ma oleksin pensionäär, siis mul võib-olla oleks veel vähem aega. Siis mul ei ole ka väga palju informatsiooni seal juures, et pigem ma mõtlenki, et võiksid. Ongi tegelikult praegu käinud sellised minu ealised, natuke nooremad, kes hakkavad kõik, mu emal oli selline, mu vana emal oli selline. Ja siis on teine grupp, kes ütleb, issad, mis sa seda ei ole, ma oleks ka toonud. Aga see tegelikult ongi ainult ühe perekonna asjad. Et see on minu ja Peetri vanemate, meie endi. Et see on nagu ühe perekonna asjad, et ma ei ole seda teadlikult hakanud neid korjama, hoidku sellest. Mul ei ole seda kolagi kuhugi panna ammugi siis veel, et kui keegi peaks hakkama mulle neid juurde asju tooma. Aga mul on veel mitu sellist, millest saaks. Ja tegelikult olen ma ajalooliselt väärtustike asju väga palju ära visanud, millest oleks ka saanud teha 100 aastat seda või 100 aastat teist.